¿Qué tal, Paconis? Bienvenido al canal. Hoy vamos de pesca, pesca de poco fondo. Vamos a intentar repetir la hazaña del domingo, cosa que será difícil porque hoy la actividad nos marca que será un poco menor, pero bueno, vamos a ir a intentarlo. Hoy vienen con nosotros los de siempre, los del Sabadete, ¿eh? Ya los conocéis ya todos, no importa presentarlos. Por ahí Paquito, Luis, Jesús, Alberto, bueno, y yo. Vale, Paconis, ya nos hemos posicionado. Esto que veis aquí en la bajada del ancla. Estos son los primeros peces que hemos visto, ¿eh? Y ahora veremos a ver si el resultado es bueno. Se trae algo míralo. Tira para allá, me cago en Dios, tira a tu sitio. Pues fuiste aquí, ahí no te muevas, ahí, quieto. Sí que tiene una flor en el culo, tío. Si es que una flor no, el ramo. Mira qué vacota, vaca palmera, Ya. Guapa, guapa. Vaca palmera. Estas son las que te gustan, ¿no, Paco? Sí. Un peñuez, un peñuez. Botellas pequeñas, sí. Luego cuando podáis me pasáis una por ti. ¡Uepa! Toma, ahí go. Muchas gracias. Ahora dejadme pescar, No me empreñé un mes. Servicio de barra. Servicio de barra se acabó. Está cerrado hasta la próxima, hasta la hora X. Hasta la hora X. Mira, ya habían comido, ya habían comido. Ahí hemos clavado algo. A ver qué es. Yo creo que es una vaquita. Está lloviendo ya. Está lloviendo. Por la forma de cabecear, A ver. ¿Qué viene? Esta caña parece que lleva un tiburón. Por ahí platea. buen pajel. Una cántara me parece. Cántara. Una cántara guapa ya. Como estamos repitiendo como el otro día. Empezaron las cántaras. Habla por ti. Bueno, Y tú, empezaron la poga y acabaron con poga. porque tú eres muy bueno. Campeonato hoy, me cago en la puta. Ah, por cierto, tanto campeonato, me debéis una cena, lo sabéis, Yo no sé de qué me estás hablando. No, No me no, yo de verdad no. Pues esta, os perdono todo lo que queráis, pero eso no lo perdono. Ya no sé yo que no. Si tú que vas a perdonar y no. A ver, yo no me saqué la EGB, yo no entiendo de esas cosas. Además, elijo el sitio y todo, Eso no se dijo, cabrón. Sí, se dijo el que gana, lo llevan a cenar y elige el sitio. A ver, yo ya sabía Lo dijo el último día cuando sabía que había ganado. sabía que había ganado, ¿no? El maricón. Me quitaste la posibilidad. Yo fui por delante de todo el campeonato. 186 puntos, de ahí donde los ves. Era Berto que tenía que puntuar más y no lo consiguió. Uepa, qué picada más buena ahora. ¿Te parece medio bueno? Mira. Bueno, una variedad bien. A ver. Qué bien, qué buena. No he visto todavía, lo está partido. Pico fino. Pica, pica los mosquitos. Pica, pican sin parar. ¿Alguien quiere un chocolate? José, chocolate nunca se dice que no. Además, quiere se le dice a los muertos. Pues, ¿qué se dice? Con el azúcar. El A mí me padre. han dicho que los fines de semana me lo puedo soltar. Va con la droga. Puntita. Podría poner música de esta de... Como cuando te ponen que ¿Lo estás grabando? a Claro. montar o algo de eso. La que te estoy grabando toda tu lies. De ahí voy a hacer sangre.
4 minutos 35. Uy, uy, uy. ¿Dónde está el fluorocarbono? Aquí. Nos vamos a cambiar de sitio, ¿verdad? De lado, ¿verdad, Paco? Yo me voy a poner ahí al lado suyo. Sí. A mi lado, ¿no? Vete delante allí con... ¿Verdad que de pronto se le acaba el cachondeo? Vete con el gato. Otra cántara guapa, creo que será eso. Hostia. Una dorada. No es dorada eso. Ah, el salabre. ¿Pero lo tienes tú? ¿Qué es? Otra cántara. Ahí, puedes. Un Blue Runner, tío. No, cántara. Cántara. ¿Cantarote? Sí. Ah, tú ves que con trabajo. Yo no sé qué hace, pero la está cogiendo aquí abajo, ¿eh? No, si la semana pasada debería haber visto los pares que pidió el cabrón. No, yo no vi. No vino el domingo él. Como la otra, más o menos. Un poquito más pequeña. Lo que no pillamos los demás lo pilló él. ¿Cuándo? El sábado. Tampoco cogí tanto. No, pero bueno, No, cogiste. pero los cogiste guapos. Es lo que estoy Vaya, Corto todo. vaya cántara. Una es cántara seguro. Y la otra también es cántara, pero sin rayas, tío. Pero es azul. Y sin rayas. ¿Has visto que es Sí. como azul? Sí, sin rayas. ¡Una boga! Yo es que no sé. Échalas ahí. si no Hola al quieres. vivo, Paco. Me están diciendo que me pongas al vivo. Todavía quedan las cabronas. Eso es bueno que estén las bogas, pero ¿eh? Bueno, ahora sí, ¿eh? Ahora sí que tengo, mira, ahora sí que tengo el equipo bien montado. Ahí. Yo a por grandes. Yo hago como Berto, mira, medio langostino en cada anzuelo. La vas a esperar ahí. ¡Ahora! ¡Hostia! ¿Eso qué es? ¿Pulpo? No, ¿Pulpo? no, enroscada. ¿Rocada o pulpo? No lo sé. Porque venía y de repente se ha parado. La cuerda, pulpo. O la cuerda del barco. Baja la pata. Eso es la cuerda del barco, mira que te digo. A ver, suéltale hilo a ver si. Ya está. Vale. ¿Vuelto? Sí. Cuidado, no hacerle daño. ¿Qué ha salido? Una cantarita. Y cogí la chiquitita, está más muerta que yo. ¿Has podido sacarlo? Sí. Pásate para acá, la pasamos más. No, ya me pongo en el rinconcito y ya está, tú puedes pescar aquí. Pero bueno, apenas pillado algo, ¿eh? ¡Uy! ¡Hostia! Un tordo. De esos, como el que saqué yo, azul. Qué guapo. Más gris. No, igual, azul. Mira. ¿Pieza mayor? No. ¿Cómo que no? Pieza mayor no, pero... Largo, no sé. No empieza mayor, ¿no? Está guapo el tordito ese. ¿Lo suelto o lo...? No, llévatelo, está muy bueno este. Cortas al cubo, lo vas a cortar. Bueno, Paconis, ya veis, ahora ha empezado a llover. ¡Ya tronar! Hoy la pesca no... Sí, han salido dos piezas bonitas, un tordo también azul. Y bueno, vamos a ver si podemos aguantar un poquito más, a ver qué pasa. Os voy contando. Donde pone la mano. Y no se ha dado cuenta el Paquito que yo he ido haciendo la del pulpo y me he ido echando encima de suya posta para ver si le arranca. ¡Ay, cuidado! ¡Hostia puta! Aquí tiran a matar, ¿eh? Aquí tiran a matar. Cabe otro por ahí adelante. Aquí hay peligro con esto. Joder. Aquí puede sobrevivir todavía, ¿eh? ¿Eh? Aquí puede sobrevivir. El próximo día vete del casco. ¡Hostia puta! porque- Decíamos del Edu, pero este no yo sé qué decir, Y ¿eh? además con Con un la jeep. alevosía, Con un jeep pesado. Ya negocía. Y de si le doy lo mato. No, lo dejo No, este tonto. no reclama. No lo dejo tonto. Esto no reclama, no. Lo dejo rematado. Que te voy a hacer un lanzamiento. Sí. Poneros los cascos.
Preparar sus, cuidado, baja la caña, cuidado Paquito, que voy a lanzar. Tío, lo único que me falta es tirarme al suelo, ¿eh? Ponle cuidado, Paquito, cuidado, Paquito. Hostia, vaya ejemplar, ¿Qué? Azulona. Hostia, guapa. Baja. Chopi, chopi. Chopa, pero bájala que la vea. Chopi blue. Sí, Chopi Blue. Se te pondrá rayada ahora. La chopita. Sí, se pondrá rayada en un plis plas. Chopi blue. Guten Appetit. Guten Morgen, Mr. Francesca. Francesco. Guapa. Adiós, manda. Ahí. ¿Ves, Luis, cómo no había que cambiarse? No hay que cambiarse nunca. Yo he tenido una buena picada y la he perdido, tío. Mantenelle e non enmendalle. Hubiera sido Paco, hubiera pegado una subida hasta la luna con esta picada. Yo también había tenido una picada ahora, a ver si se anima el pescado. A ver si es la hora. Es la hora, es la hora. Es la hora de pescar. Pesca. Y bolas sonoras. Un pulpito por adelante. Y un pulpito y por una sepia atrás. por detrás. Y Paquito una doncella. Y Jesús un calamar. Se ha hecho un... Toda la canción, pulpito por delante. Y una sepia por detrás. Paquito una doncella. Y Jesús un calamar. Hoy no hemos visto los delfines, ¿eh? ¿No? Lo que hace no pescar, madre mía. Se vuelve loca en la cabeza, Joder. Y más que el no pescar el aburrimiento. Y ahora que triunfarás. Ahora saco una doncella. Oh. No, eso no es doncella, No, eso no. grande. He sacado Buena cántara. Hostia, vaya cantarón, Paco. una blue. Vaya cantarón, Bueno, Qué guapa, Paco. ya me tocaba, tío. Para el perro. Para el perro, ¿no? Sí, para el perro. Para el perro del dueño. El perro ya tiene el pescado congelado, amigo. Para el perro del dueño. Hijo de puta. Bueno, podremos hacer una foto, me parece, al final. 3 cántaras grandes, las de este, sí. Bueno. Ahora cuando tengas picada avísame, tío. Yo creo que sí que te grabas con algo. ¿Tú qué? Te estás buscando la ruina. Primero es una vaca y después 3 pinos y después la doncella. Pues supongo que alguna vez te habré grabado. Ah, no me acuerdo, pero... Ay. Y si no, no te preocupes, le pondré tu cara a esta. El vídeo. Así, a tu cántara. Como te tengo de espalda, le puedo poner tu cara. Pone gato, ya está. Y es que ya me conformaría con una picada, tío. No, mira, qué cantarina. Un parequito. Un pajelín. Un pajelín. Nada. ¡Qué guapo! ¿Es un pajelote? Qué guapo, toma. Ah, bueno, espera, yo te lo doy por aquí, abre. Bueno, si puedo. Paquera. Un parguito. Pajero. Pargo. O pajel. Pargo. A ver. Sí, pargo. O pajel. Tengo mis dudas ahora. No le veo bien la cara. Pajel. Espargo. Es pargo, ¿eh? Como esos fueron los que sacamos del otro día. Se me ha enganchado. Cógete el salabre, ya te lo voy adelante, te irá mejor. ¿Eh? Que me he pescado. ¿Te has pescado tú? Llévatelo todo entero para adelante. Hasta quieto ya. Bueno, ahora volveré a pasar, si me dejas. ¿No te dejo? Pues me quedo ahí detrás. Pesca por la ventana. Sí, pesco por la ventana. A ver, tío, a ver si pongo un jeep más pequeño, a ver si quieren jeeps pequeños. Me tiene a mí mosqueado esto. ¿Puedo hacer una pregunta? Sí, ¿Para qué dejáis las cabezas de los langostinos ahí en la caja? por si acabamos todo, pescar con ellas.
Pesca solo, tío. Hostia, vaya pargote, vaya pargo guapo. Cuidado que se te escapará aún. Míralo. Joder. Me ha entrado el chico, ¿eh? Aquí abajo la ha cogido, qué cabrón. Y yo tirando para allá, para acá. Qué cabrón este el paquete, míralo. Este no es el pargo, Paco. No lo escondas. Nadie te lo ¿Qué quitará. pasa, pacones? Enséñanoslo. Mira. Ay, ay. Au, cabrón, que me has pinchado. Muy bien, Paco. Cuando te acabes de matar con él, ahora, ay. De matar, no, de pelear. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio tendrá esta noche? Sí. Dedicado, este va especialmente dedicado a mi amigo Kiko y a su señora Conchi. A vosotros. Algo. A ver si saca Joder, si mierda. llega a decir. ¿Has dicho algo, Luis? No, perdona. Bueno, sí. Ay, no, ay, sí. Tiene un diálogo largo, ¿eh? Joder. 3 personas de pocas palabras, ¿eh? Yo. Claro, conciso, concreto. Tú ya tiene que tener un frenazo, pero gordo, ¿eh? Tío, lo tenía que haber clavado. A lo mejor a este. Me viene a robar una chiquitita. Y encima lo aguantaba. Otro pajarote. Agachar sus. Cuidado. Que estoy en el... Joder, qué rabia, Paco. Sí. Ahora va a ser tu culpa mía. Ah, me van a picar. No hay nadie que haga pulpos hoy, ¿eh? Todo para ti. Somos los únicos pringaos de la bahía. Pescando. Los únicos, mira, no se moja nadie más, solo nosotros. Los amantes de la pesca, porque somos los amantes de la pesca. Pero tú has pescado. Yo sí he pescado, ¿Para que sí, eh? poco, pero he pescado. Pues, Hoy no me he dado bolazo, la semana pasada tampoco. Llevo días sin bolazo. Y aquí estamos, los amantes de la pesca, con el agua, como sea, pescamos. saldrás en el vídeo. A ver, sacaremos algo ahora, ¿no? Al menos tengo imágenes tuyas ahora. Como mínimo, ahí ya estará. Ya, al menos ya hablarán. Ya, coño, y este querer, este nunca... El mejor vídeo en el que he quedado yo es en el de la sepia. Sí, Es alguien, o sea, me dedicó el vídeo a mí, ¿eh? sí. Porque, coño, es que para encontrarte vídeos pescando es difícil, ¿eh? No, pero yo que no me hago bolazo. Llevas tiempo, vas bien, vas mejorando. Progresa adecuadamente. Si no la lleno de sepia de pulpo no será nada. Lo único que me queda, la única ilusión ahora ya. ¡Cuidado que voy! Capitán, Capitán a bordo. capitán a popa. Capitán el puente. Me voy 5 minutos y la que me liáis. Va desastre. Va desastre. Pacu. ¿Os habéis dado cuenta que está lloviendo? No me digas. Yo sin darme cuenta. Ten cuidado. Anda, Joder. échate para allá. Anda, Que vaya. vaya. Este barco que está hecho, tío. Porque no hay manera, ¿eh? De ti no sacamos nada, ¿eh? Has llegado a mi sitio. El dineral que se ha gastado tu familia en darte una educación para esto. Encima no pescan nada. Bueno, hoy por lo menos puedo decir que más que tú. Sí, pero en el vídeo verás cómo yo pesco más que tú. Yo hablo de la realidad. Igual de la realidad de Voy a cortar, voy a empezar a cortar todo, El mundo de las fake news. voy a empezar a cortar todas las imágenes estas de tus pescados y El mundo de las fake news. me las voy a poner a mí, a mi caña. Te puedes poner como te dé la gana. ¡Abre! ¿Lo tenéis vosotros? No, que la he traído de vuelta. Cuando tú, más gente. ¿Quién es que lleva? Trae.
Ah, eres Jesús. Que lleva el pescado. Eso de la forma que viene es sepia. Eso es sepia. Sí, como las últimas que están saliendo grandes ahora. Están saliendo unas buenas sepias. Ten cuidado a ver por una punta. Ya lo he dicho, La hija de puta. ¿Qué? ¿Está llenado? No. Lanzo y se lo limpio. Coño, va a dejar el barco hecho una mierda. Mira, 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 mira cómo se cabrea ahí. Mira. Sigue tirando tinta, Todo lo que echa ahí no lo echa. ¡La puta! Aún tiene. Aún le queda. Y lo que ha soltado de tinta la hija de puta. Todavía le queda. Sí. Mírala. Cada vez que yo la excito, suelta un chorrazo. Espera. Mira. Cada vez que la excito. Yo creo que ya ha acabado todo lo que tenía. ¿De qué color? Vámonos. Ha soltado, tío. Y el bajo. ¿Algo o alga, no? Muy el bajo otra vez. Lo mío era sepia y grande además. Mira. Sepia. Mira, vale, está bien el tamañito ya. Cuidado. No la suba, no la suba, no la suba, no la suba. No, ya lo sé. A ver, déjame grabar un poquito. Cuidado. Pegar un par de panzazos en el agua. Guapa, a ver. Mira, dale la vueltecita si se puedes. Ahí. Mira, guau, qué guapa la cepieta. Pues yo tuve mi picada de sepia también, Sepia. Sipi. Un sipi. ¡Ah, ha soltado! Ay, hijo, 2 veces seguidas me ha soltado, tío. Joder. No venía bien clavada esta. No venía bien clavada, no. Y no repiten hoy, Hoy sueltan y no... No repiten, no. No repite, no, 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 no. No, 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 no. Ahora ha vuelto a pegar. Sepia. Sepia. Y gordita. Buen ejemplar, Una zapatilla del Jesús. Va bien. No nos quejaremos, ¿no? Cuidado que está apuntando No, para... no, que falla no apuntes al barco. No tiene tinta esa. Esta no tiene tinta. Esta. No, tinta hasta que la quiera coger, ¿sabes? Cuando la vaya a coger así, tómate. Ya. Es muy grande, El salabre, ¿dónde lo habéis dejado? Ahí, dale un poco más, un poco más. Ahí, espera, voy. No me va a caer, Con la mano. Ese Paquito, que ha triunfado. Paquito, mírame, mira la cámara. Todavía no he triunfado, todavía tengo que sacarlo, Bueno, Bueno, eso ya se puede pedir alguna. sí, pulpo. Levanta puntera para arriba, Sigue. No, pero sigue. No, pero sigue rodando con el carrete que te va a quedar sin hilo. ¡Me cago en su puta madre! Claro, No, es que me traigo la línea de alguien. la mía.
Joder. Se nos ha escapado aquí en las puertas de... Yo lo dije, el terreno tan seco no... Joder, qué pena. No quería. No quería. Cuidado, no lances, espera un segundo. Ya lo sé. No, que viene una sepia. Ah, ¿vieron una sepia? Sí. Entonces, salatre. ¿Y por qué vosotros pilláis y yo no? Cuidado. Ahí. Llaverito. Un llaverito, sí. ¡Hostia! Cuidado con los... Viene con mala leche, Cuidado con los llaveritos, Me cago en Dios, ha manchado todo el barco. Las pequeñas son las más hijas de puta, Las pequeñas son las que más escupen. ¿Qué la tienes apuntando al barco, maricón? No, ¿qué coño la tenía apuntando al barco? La tenía apuntando para arriba. Bueno. Joder, cuánta agua ahora ya. Ahora ya, esto ya nos dice que nos vayamos, Creo que nos lo dijo tu pulpo Blas por ti. ¿Has pillado algo, Paco? No sé si es que he enrocado o he pillado. Ha pillado muchos fotos. Ah, ya se ha desconectado. Ahora a ver si he pillado algo. Que nos podemos ir. Sí. Nos vamos a poner muy mojados, No cogemos... una sepia, un pulpo. Coño. Porque si no nos pondremos... Que está entrando agua por todos los lados ya. Nada, Paconis, el tiempo nos dice que nos vayamos, porque mirad que viene por ahí, viene Mordok, esto está negro, aquí ya está lloviendo, esta gente cansina, que no quiere dejar de pescar, aquí todos, hija, hijo, hala, nos vamos para puerto, porque Va a estar un poco, bueno, va a estar bien la pesca. ¿Qué quieres, caballo? ¿Qué quieres, caballo? No lo tengo. Va a haber llovines para mañana, 100% de nubosidad. No te paras en la caña, no te paras en la caña en la roca. cuidado, bueno, no pasa nada de esa, que me gira la barca. Ah, yo te he girado. Claro. Tienes razón, yo he caído. Mejor así. O me voy un poquito más a la derecha. Ni te muevas ahora. El problema es que si me movéis del barco me descontroláis, porque yo no sé hacia dónde me tira. Tiene sentido, tiene sentido. Niquelao, aparcado. Ni que lo hubiese hecho yo, tío. Hoy el día, lluvia, pero bueno, le hemos seguido dando porque somos unos cansinos y la lluvia no nos para. ¿Qué tal? ¿Cómo ha ido el día? Bien, no nos podemos quejar. Paquito? ¿Qué tal? Me acaba de escapar un pulpo. Luis, pescaste, Hemos triunfado. Ha triunfado. Hemos triunfado. Mira qué pescado me han hecho estos. Mira Mira la chopa. Mira qué chopas. Y sepia de otra vez, pulpos, morrayita. Pulpo. Vaya pajel, señores. Pargo. Un pargo, sí señor, un pargo. Vaya pargo. Pargo quilero casi, Cerquita. Bueno, ni tan mal. Venga, foto de familia, colocaros todos ahí. Os tenéis que agachar un poquito porque si no sale el pescado. Agachado. Paco, desde atrás, 1 metro más atrás. Luego tiráis de mí para levantarme, tío. 1 metro más atrás.